nandito na po tayo sa taas. This is a trail.
mamlagaw. Hindi ka mamlagaw. Ayos din nyo balayaw. Din balay nyo. Ano ko nga baryo jara? Ha? Ayabo. Lagaw lang, lapos sa Pangalkagan. Dito rin dyan to dalan. Sige ya. Thank you. Bye.
ginawang daan mula dito sa Valderrama Antique papuntang Lambunaw. Ayan po. Sobrang tarik po. Ayan. We are going up to Terraza here in Valderrama Antique. Wow, Monday it's closed. It opens during Tuesdays to Sundays. Terraza Upland Cafe. Pero tuloy lang tayo hanggang taas lang, makita lang natin yung lugar. Amin nga punta. Cardio exercise po tayo. Widik saka to guys pabaw ga. Terak lang. Amo jang barantayan diga. Sino ka bantay kamo?
Amay ko mas babaw. Atin nami gali. Tawas ka mo tos babaw kon. Dala ka mo. Oy, may nagbutwa ba? May dyan pag-isara. Okay, say hi. Say hi. Okay, nice one, nice one. That's Mount Igcoron. Yes. Nandito na po tayo sa taas. Hey, hey, hey.